Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. Verse 4, the Apostle John teaches us, L'apôtre Jean nous enseigne au verset 4. anyone who indulges in sin lives in moral anarchy, for the definition of sin is breaking God's law. Celui qui se livre au péché vit dans une anarchie morale, car la définition du péché est de rompre les lois divines. The Passion uses pretty strong words here. La traduction de la Passion utilise ici des mots passablement forts. Living in moral anarchy? Vivre dans l'anarchie morale. Here, the Bible teaching us that it's talking about indulging in sin. Ici, la Bible parle de se livrer au péché. Many Bible says he who commits sin. Dans bien des traductions bibliques, il est dit celui qui commet des péchés. In my understanding, what it means here is he who is living habitually in sin. D'après ma compréhension, il s'agit ici de quelqu'un qui vit par habitude dans le péché. In the original Greek, it's written in the active voice. En original grec, c'est la forme active. Why is the Passion here so strong? Pourquoi la traduction de la Passion utilise-t-elle ici des paroles si fortes? Because the Bible is very strong. Car la Bible s'exprime ici d'une façon très forte. It has bothered me for such a long time now Cela me dérange depuis longtemps déjà that people have abused the teaching of the new covenant or grace for a license to sin. que des personnes utilisent l'enseignement de la Nouvelle Alliance ou de la grâce comme une carte blanche pour pécher. Sin has never changed, not in the new covenant, not in the old covenant. It's always been evil. Le péché ne s'est jamais modifié, ni dans la Nouvelle Alliance, encore moins dans l'Ancienne Alliance. Il était toujours mauvais. Nowhere do we find in the New Testament that sin doesn't matter anymore in the new covenant. Il est nulle part écrit dans le Nouveau Testament que depuis la Nouvelle Alliance, le péché ne joue plus aucun rôle. What we find is that in the new covenant, Jesus has forgiven all of the sin, or shall we say the Father through Jesus. Bien davantage, il est écrit dans la Nouvelle Alliance que Jésus a pardonné tous les péchés, ou mieux dit, le Père au travers de Jésus. But it never teaches that sin is something to be taken lightly. Mais il n'est nulle part question de prendre le péché à la légère. Sin is something that is terribly destructive. Le péché est quelque chose de terriblement destructeur. If you only think what sin does to our hearts, we don't want to have anything to do with sin. Si l'on réfléchit à ce que le péché fait dans notre cœur, alors on n'aimerait rien avoir à faire avec le péché. The Bible talks about the deceitfulness of sin. Sin is very deceptive. La Bible parle de la tromperie par le péché. Le péché est très trompeur. If you think what sin does to our conscience, and our conscience, if we don't take care of it, can destroy our lives. Si on réfléchit à ce que le péché fait à notre conscience et, en n'y prenant pas garde, cela peut détruire notre vie. So you can go through the entire New Testament and you will find that the Bible always warns about sin. Lorsque l'on lit tout le Nouveau Testament, tu constateras que la Bible met toujours en garde contre le péché. And here the Apostle John is not telling us, like, okay, now you've sinned, you're in trouble. L'apôtre Jean ne nous dit pas ici, si nous avons péché, nous sommes en difficulté. But he's obviously talking to people who continue habitually live in sin and don't care about it. Il parle ouvertement aux personnes qui vivent par habitude dans le péché et ne s'en soucient pas. And he says the definition of sin is to break the law of God. Il dit la définition du péché est de rompre les lois divines. Let me challenge you, my dear friend. Mon cher ami, j'aimerais te défier. Romans chapter 13, verse 8 makes a very important statement. En Romains 13:8, nous trouvons une déclaration très importante. It says that he who loves has fulfilled the whole law, for love is the fulfillment of the law. Celui qui aime a accompli toute la loi, car l'amour est l'accomplissement de la loi. I want to make sure that you understand J'aimerais être certain que tu comprennes that you're not going to be righteous because you don't sin. que tu n'es pas justifié si tu n'as pas péché. Of course not. You're righteous because of what Jesus did for you. Bien sûr que non. Tu es justifié en raison de ce que Jésus a accompli pour toi. But because you're righteous, you should not even want to think about sinning. Mais du fait que tu es justifié,
Tu ne devrais pas même penser à vouloir pécher. But if you think about Romans chapter 13, verse 8, Si tu réfléchis à Romains 13, 8, love fulfills the whole law. l'amour accomplit toute la loi. And here John says the definition of sin is to break God's law. Jean nous dit ici que la définition du péché se trouve dans le fait de rompre les lois divines. That means every time you don't love, you sin. Alors cela signifie que tu pèches si tu n'aimes pas. This should put some kind of fear of God in you. Cela devrait apporter un peu de crainte divine. Think with me, my dear friend. Réfléchis avec moi, mon cher ami. Here the Passion is telling us that he who lives habitually in sin lives in moral anarchy. La traduction de la Passion dit ici que celui qui vit dans le péché par habitude vit dans une anarchie morale. The Bible teaches us that when we love, we fulfill all of the law. That means when we don't love, we break the law. La Bible nous enseigne qu'en aimant, nous accomplissons toute la loi. Cela signifie que si nous n'aimons pas, nous rompons la loi divine. So people who don't habitually love, they actually live in moral anarchy. Les personnes qui ne vivent pas par habitude dans l'amour vivent alors une anarchie morale. I know so many Christians Je connais tant de chrétiens who are so focused on living a holy life. qui se concentrent tant afin de mener une vie sainte. Don't drink any alcohol. Elles ne boivent pas d'alcool, Don't smoke. elles ne fument pas, Don't watch any movies. elles ne regardent aucun film. But all day long they judge their brothers and sisters and don't walk in love. Mais tout le jour, elles jugent leurs frères et sœurs et ne marchent pas dans l'amour. According to John, they live in moral anarchy. D'après Jean, elles vivent une anarchie morale. I hope that through this devotion your eyes can open, J'espère que par cette méditation, tes yeux s'ouvriront that you start to really consider your own life afin que tu commences à regarder ta propre vie and see if you have made walking in love your highest priority in life. pour voir si tu as fait la plus haute priorité dans ta vie de marcher dans l'amour. Because if you haven't, you're living in moral anarchy. Si tel n'est pas le cas, tu vis dans une anarchie morale. Did Jesus not say that the whole world will know that we are his disciples by loving one another? Jésus n'a-t-il pas dit que le monde entier reconnaîtra que nous sommes ses disciples à la façon dont nous nous aimons? According to a study in the United States of America, D'après une étude aux USA, the number one reason why a lot of Christians walk away from the Christian faith la raison pour laquelle beaucoup de chrétiens se sont détournés de la foi chrétienne est is because how Christians treat one another. They don't love one another. l'art et la manière comment les chrétiens vivent ensemble. Ils ne s'aiment pas. I so wish that the eyes of the Christian world could open, J'aimerais vraiment que les yeux du monde chrétien s'ouvrent, that this truth would pierce their hearts. afin que vraiment cette vérité transperce leur cœur. If I don't permanently pursue and attempt a life of true love, I live in moral anarchy. Si je n'aspire pas constamment à mener une vie dans le véritable amour, je vis dans une anarchie morale. Let's live the way God wants us to live. Vivons tel que Dieu l'attend de nous. Instead of habitually not loving, let's habitually love. Au lieu de ne pas aimer par habitude, aimons par habitude. I'll see you guys tomorrow. À demain.